Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Экономикон форум ауадзыны фӕдыл егъау программӕ тымбыл фынджы хайадисджыты хъуыдытӕ мадзалы фӕдыл. Нӕ горӕты уынгтыл фӕткӕмӕ уагӕвӕрд бахъахъхъӕнын автоинспекцийы кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Ахуыр кӕндзысты сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст кълӕсты. Ног ахуыры азмӕ цалцӕг ӕрцыд Къуайсайы скъола. Венесуэла нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл ацы азы хӕст кӕны 16 азы. Уӕд Уго Чавесы къухдариуӕгадӕй ацы бӕстӕ ссис ӕртыккаг, нӕ хӕдбардзинад нын чи банымадта, ӕмӕ Латинаг Америкӕйы та фыццаг. Каракасы фӕндон уыд фидар дзуапп 2007 азы августы трагикон цаутӕн. Уӕд Уго Чавес фехъусын кодта йӕ фидар позици Уӕрӕсе раст къахдзӕф кӕй сарӕзта ӕмӕ кӕй банымадта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад. Ныр 16 азы дӕргъы нӕ паддзахад ӕмӕ Венесуэлӕйы хсӕн азӕй-азмӕ фидардӕр кӕнынц ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕткхалджытӕ цӕудзысты иваргонд. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та радон хатт уадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан у автотранспорт уромыны уагӕвӕрд фехалыны цаутӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ арӕзтадон брон ӕнӕмбӕлон бынӕттӕй асыгъдӕг кӕнын. Ацы домӕн хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа 10 боны ӕмгъуыдмӕ. Инспектортӕ азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ горӕт Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционертимӕ иумӕ ауагътой рейдтӕ транспорты фӕрӕзтӕ уромыны уагӕвӕрд фехалыны цаутӕ рабӕрӕг ӕмӕ аиуварс кӕныны нысанӕн. Уымӕй уӕлдай ма рейдтӕ уыд арӕзтадон бырон ӕнӕмбӕлон бынӕтты кӕй калынц, уыдон тыххӕй дӕр. Инспектортӕ рабӕрӕг кодтой машинӕтӕ уромыны уагӕвӕрд фехалыны бирӕнымӕц цаутӕ. Машинӕты хицӕуттӕ сӕ машинӕтӕ бауромынц тротуартыл ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн зындзинӕдтӕ ӕвзарынц фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕмӕ ӕввахс районты цӕрджытӕ дӕр. Курӕг стӕм, шаллар машина кӕмӕн кӕсдӕрджын ӕбӕззын бойда, фнегон исастан эвӕн бойда, ма ца хӕзӕрттӕ разӕй ойсы чидӕртӕ ца тротуары бауром бойда, хсӕз авд машинӕ ами пайдатаджы кӕнын бойда дыууӕ машинӕ, тротуартӕ бачахсын, сывӕллӕттӕ сабун лӕвӕн бойда, шавен зӕронд устытӕн сабун лӕвӕн бойда. Особенно сылгоймаг коляскаимӕ крашейшӕн бойда, адӕм бойда зын. Адӕм хъаст кӕнынц, мӕ курӕг стӕм ихатма, айсут уӕ машинӕтӕ. Уыимӕ иумӕ ма рабӕрӕг, бирӕ хӕлд машинӕтӕ дзӕвгар рӕстӕджы хӕдзӕртты раст территоритыл кӕй лӕууынц, уый дӕр. Шофыртимӕ инспектортӕ ауагътой профилактикон беседӕтӕ ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой закъоны домӕнтӕ халыны фӕстиуджытӕ. Ахӕм ӕмбӕстӕгтӕ иваргонд ӕрцӕуынц машинӕ уромыны уагӕвӕрд фехалыны тыххӕй. Транспорты фӕрӕзтӕ та аласынц сӕрмагонд фӕзуатмӕ. Салам Тари. Салам, салам, дӕ Ошо дыууӕ машинӕ сты смах, ма сты пырхытӕ, рагӕй лӕууынц. Уый размӕ дӕр фӕзӕхстыдыстут, дӕсбон ращыди. Эйвенер шавджей материал тарыст. Штраф, джей материал та саратджыстӕм судмӕ сарвитджыстӕм ма фештраф кӕнджысты. Афтӕ штраф кӕнджыстӕм. Шалыма хамыстадмӕ, не? Шалыма мыстывадмӕ. Стӕй цӕуджей эвакуатормӕ фӕжуждыстӕм мӕн цӕнӕхыттӕг аластыстӕм штрафстоянкӕмӕ. Алцӕмӕй республикӕйы уыдзӕн егъау мадзӕлттӕ, республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн бирӕнымӕц уазджытӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у горӕты ӕмбӕлон ӕркӕнын, банысан кодта Тедеты Сослан. Ошымӕй нӕм ис стыр мадзӕлттӕ, ис нӕм нӕ республикӕйы бон, мӕнӕ экономикон форум дӕр ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ адӕмӕй курӕг стӕм, цӕмӕй сӕ разы мусортӕй бырӕттӕ, строителон мусортӕ, пырх машинӕтӕ, уыдон аиуварс кӕной, кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм сӕ ласой. Уынгтӕ арӕзтадон быронӕй сыгъдӕг кӕнын, ӕнӕмбӕлон бынӕтты урӕд ӕмӕ зӕронд хӕлд машинӕтӕ аласыны тыххӕй фадыгон милиционертӕ рӕстӕг радтой 10 боны ӕмгъуыд. 10 боны сын ратджыстӕм рӕстӕг, ма сӕ куынӕ калой сӕ разӕй сӕ бырӕттӕ, сӕ строителон бырӕттӕ, сӕ пырх машинӕтӕ, уӕд сӕ нӕхӕдӕг ласдзыстӕм. Рейдты фӕстӕ ныридӕгӕн дӕр бирӕтӕ сӕ кӕртытӕ сыгъдӕг кӕнынц арӕзтадон быронӕй ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц инспекторты хӕслӕвӕрдтӕ. Фӕдзӕхстӕттӕ уирозмӕ иу штрафтаден ӕршеди материалтайден судмӕ орвыста. Мацайрен къомау жойсойма чидӕртӕ жойстой. Мадашанабунтӕ бирӕ. Ну, не хӕссы лӕг олхӕлдӕр, олшӕлдӕр иугӕнджынӕй сороза фӕлӕ. Цъусгай, цъусгай, кӕд дӕ бон у, офтӕ ойс. Банысангонд рӕстӕджы ӕмгъуыд куы фӕуа, уӕд фадыгон милиционертӕ райсдзысты закъонмӕ гӕсгӕ санкцитӕ ӕмӕ ивартӕ, афтӕ ма фӕтк ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Экономикон форумы сӕйраг нысан ӕмӕ программӕ, уый фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас кодтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Банысан ӕрцыд йӕ ауадзыны фӕдыл ныридӕгӕн цы куыст цӕуы, уый. Стӕй иумиагӕй форумы ӕвӕрццаг ӕндӕвдад нӕ бӕстӕйы экономикон размӕцыдыл. Кӕронбӕттӕны Таймураз Гогинов бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм егъау мадзал сорганизаци кӕныны фарстыты хайад чи исы, уыдонӕн. Ног къуыри уыдзӕн фыццӕгӕм экономикон форум ӕмӕ ауадзыны фарстыты фӕдыл уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Форум бацӕттӕ кӕныны фӕдыл организацион комитеты сӕрдар Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар фембӕлд республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ куысты хайад райсын кӕй фӕнды, уыдонимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ма уый ноджыдӕр иу хатт лӕмбынӕг ӕрдзырдта форумы сӕйраг нысан ӕмӕ программӕйыл. У нас достаточное количество таких очень интересных бизнесменов, которые нацелены на не просто приезд в Южную Осетию, а нацелены на изучение Южной Осетии, на изучение ее инвестиционных возможностей. И то есть мы им расскажем. На площадке форума будет экспо, небольшое экспо юго-осетинских экспортеров, производителей, кто вот уже наладил производство и что-то экспортирует. Нӕ бӕстӕйы стыр ныфс ӕвӕрынц форумы хатдзӕгтӕй, зӕгъгӕ, нывӕрццаг ӕндӕвдад уыдзӕн экономикӕйыл ӕмӕ инвестицитӕ ӕрхоныныл. Форум, он экономический. И как бы ни было, какую-то пользу, конечно, он принесет. Какие-то новые встречи, какие-то проекты. И мы просто, конечно, обязаны сами, те, кто занимается предпринимательством, кто имеет отношение к экономике, должны вас поддержать в этом. Это наша обязанность. Абон фембӕлды цы амалиуӕггӕнджытӕ райстой хайад, уыдон цымыдис кӕнынц форум ауадзынмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм бандавдзӕн сӕ архайдыл. Будут молодые предприниматели, которые расскажут про то, как вот они пришли к успеху, и надеюсь, что другие тоже подсмотрят их путь к успеху, и тоже вот наше бизнес-сообщество будет разрастаться и станет больше предпринимателей. Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерадон къабазы кусджыты ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты цӕдисы сӕрдар Дыгъуызты Виссарион дӕр банысан кодта ацы цауы нысаниуӕг ӕмӕ дзы хайад райсын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Вот такой форумы, конечно, нужны, хороши, потому что на таких форумах не только появляются новые предложения, новые идеи, но и видно, какие проблемы, чтобы вот эти новые идеи внедрить на нашу. Ну, тут же надо внедрить, правильно? Инвестор приезжает, он знает, что он должен... Инвестор это кто? Человек, который, у которого есть деньги, и он хочет приехать в Южную Осетию и вложиться. Вложиться в экономику, ну, чтобы рабочие места, вот там мы любим Получить это доход. слово, да, рабочие места создавать, продукцию создавать, производство создать, потом продукцию и так далее. Ну, он хочет выиграть, он за выигрыш он приезжает. Абон онг форумы официалон сайты сӕхи срегистраци кодтой 500 адӕймагӕй фылдӕр, сӕ хайадист сбӕлвырд кодтой зынгӕ экономикон архайджытӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Вчера подтвердилось участие Вероники Олеговны Никишиной. Как вы знаете, это одно из таких на сегодняшний день институциональных государственных организаций, которые поддерживают российский экспорт. Это директор Российского экспортного центра, в структуру которого входят и страхование «Эксар», и Росэксимбанк, их собственный банк. И я знаю, что вчера уже до поездки уже прорабатываются вопросы, раздаются поручения. Также приедут представители администрации президента Российской Федерации. Как вы знаете, на форуме в Минеральных водах Алан Эдуардович пригласил Мишустина поучаствовать. И вот делегация правительства Российской Федерации также приедет. Делегации очень многих регионов. Кто Кто-то с культурной миссией, кто-то с деловой. Таймураз Гогинов бузныджы ныхӕстӕ загъта ацы егъау форум сорганизаци кӕныны куыд хъуыддагон, афтӕ культурон хай дӕр хайад чи исы, уыдонӕн. Форум состоит не только из деловой части, но и из спортивная часть очень насыщенная. И, безусловно, не хотелось бы мимо пройти про культурную часть. Очень насыщенная. Спасибо Министерству культуры Республики Южная Осетия за очень большое такое внимание к культурной части. Фембӕлды кӕрон форумы организацион комитеты сӕрдар ӕрсидт, цӕмӕй сӕхи срегистраци кӕной форумы сайттыл, развӕлгъау базоной программӕ ӕмӕ стӕй сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытыл ӕрдзурой уазджытимӕ, ногдзинӕдтӕ базоной сӕхицӕн ӕмӕ сӕ амалиуӕгадӕн дӕр. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Нырӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕндзысты райдзаст ӕмӕ ног цалцӕггонд кълӕсты. Къуайсайы скъола рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ йӕ хъуыд ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кӕнын. Арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой мӕймӕ ӕввахс ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ ахуырадон уагдон йӕ хуыз фӕивта хуыздӕрырдӕм. Скъоламӕ фӕуазӕг науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕмӕ бынат федта ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъола ахуыргӕнинӕгтӕн ахуыр аз райдыдта ног цалцӕггонд кълӕсты. Августы ӕмбисы ӕрӕвнӕлдтой фыццаг уӕладзыджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынмӕ. Систӕ ӕвзӕр уавӕры рагӕй уыдысты, згъӕлд сӕ сӕрст дӕр. Иу ныхасӕй ӕвӕстиатӕй уыдысты цалцӕгкӕнинаг. Скъолайы директор Тедеты Индира куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ 2015 азӕй фӕстӕмӕ астӕуккаг ахуырадон уагдоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нал уыд ӕмӕ ӕрцыд мӕгуырау уавӕрмӕ. Ремонт скодтам мӕнӕ скъолайы фыццаг уӕладзыгы йӕ къоридортӕ скъола куы райстой 2015 азӕй фӕстӕмӕ ремонт нӕ уыдысты. Мӕ сӕ тынг бӕстон куыст ӕрцыдысты, тынг хорз куыст сты. Мӕнӕ фӕстаг куыстытӕ кӕнӕм, ӕфснайӕм. Ныр скъолайы хуыз фӕивта капиталонӕй сцалцӕг кӕныны фӕстӕ сног кодтой къоридор дӕр. Куыстытӕ бакодтой Дзауы районы администрацийы хардзӕй. Тедеты Индира банысан кодта, зӕгъгӕ, къуайсаг меценат Хуыгаты Ростислав та сын баххуыс кодта скъола инвентарӕй сифтонг кӕнынӕн. Хуыгаты Ростик нын хӕсгӕ фӕуд кодта, уӕд скъолайӕн йӕ рдӕгсыхъӕ пъартатӕмӕ бандӕттӕ уыдон ӕрласта, сӕвӕрдтам ног пъартатӕ, ног бандӕттӕ. Скъола арӕзт куы рцыди, уӕд нӕуӕг мебель нӕ райста скъола, дӕр зӕронд сты. Скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхайы дыккаг уӕладзыг дӕр у цалцӕгкӕнинаг. Ног къуырийӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты уым дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнынмӕ. Уым ма проект фӕлтӕрты хъуыдыкӕнынады фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн хӕстон кады музей дӕр. Дыккаг уӕладзыгмӕ дӕр хъавӕм. Мӕ уый та у, мӕнӕ Путин нӕ кӕй зыдтой, миллионтӕ дам дӕтты. Уый мах дӕр балӕвӕрдтам проект «Зал боевой славы» мӕнӕн бынат кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ къоридоры саразӕм стыр выставочный центр. Мӕ уырдӕм ремонт дӕр бахастам, оборудование дӕр бахастам. Мӕ ног къуырийӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр райдайдзыстӕм аразын. Ныр скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн ахуыры процесс уагъд цӕудзӕн сыгъдӕг ӕмӕ ног цалцӕггонд кълӕсты. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Йӕ сабидуджы мысинӕгтӕ уыдон ирдӕй равдыста йӕ зарӕджы ӕвзонг зарӕггӕнӕг Гаглойты Варлам. Цыбыр рӕстӕгмӕ зарӕгӕн ист ӕрцыд клип дӕр, ӕмӕ йын аивадуарзджыты аргъгӕнӕг сты социалон хызӕгты. Зарӕг хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта науӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг Гаглойты Варлам ныффыста ног зарӕг «Записка». Зарӕг фыст ӕрцыд сабидуджы мысинӕгтыл. Ацы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, иуыл амондджындӕр ӕмӕ нӕмӕтдӕр рӕстӕг уал адӕймагӕн дӕр, зӕгъы зарӕггӕнӕг. Ацы зарӕг йӕ репертуар у иунӕг позитивон зарӕг. Написана она таким образом, что многим будет близка по тематике, всем она о чем-то. Моя цель была такая, чтобы всем напомнить вот эти, дать им вспомнить все самые счастливые дни в детстве. Цалдӕр бон размӕ социалон хызӕгты зарӕгмӕ фӕзынд клип дӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ фыст ӕрцыд сюжет ӕмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд исӕн фӕзуат дӕр. Моя первая записка адресована тебе. Девочка, чье имя отзывается в душе. Часто вижу дни счастливые во сне. Осталось это лето следом в памяти моей. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ зарӕггӕнӕджы хайадистӕй съемкӕтӕ уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстоны. Сфӕлдыстадон командӕйы хъуыды хӕстгонд ӕрцыд цалдӕр бонмӕ ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр бирӕтӕ нымайынц ӕнтыстджыныл. По-быстрому нашли актеров, так скажем, это детей, дали объявление, где-то из детей родственников подключили, где-то желающие подключились сами. Огромное им спасибо за это. Это очень большая поддержка для нас. За 2 съемочных дня мы по-быстрому все отсняли, потому что начинали снимать утром, но было все равно очень жарко и детей было жалко. По-быстрому все отсняли. Клипмӕ бакӕсӕн ис интернет-хызӕджы. Ацы зарӕгӕй дарддӕр ма зарджытӕ хӕст кӕны ирон ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл фӕсномыг Варлам Янгимӕ. Гаглойты Варлам ма у Хуссар Ирыстоны президенты цур ирон адӕмон зарды нӕлгоймӕгты хоры дирижер дӕр. Цоциты Фатима, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацийы рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.